Hallelujah. I want you to say it like you mean it. Hallelujah. Hallelujah. Utsho ukugqabuyedwa mkaSathane uthi hallelujah. Hallelujah. Uthixo wethu izandla. Uthixo izandla. We may be seated in the presence of the Lord. Oh. Greetings to the apostle Nomama. Bazali bethu. Siyabulela nani kuThixo. Sibulela lelo uThixo abenzileyo nive. Ilizwi lakhe. Nilive ukholo ubizo lwakhe phezulu. Siyayibulela kuThixo londo ngoba nani ngaphandle kwaThixo bengasoze niyazi. Sibulele ke sibulise ke kubefundisi bonke balapha ekhaya. Izicebo zikaNkulunkulu siyathoba. Mkhulu umsebenzi enwenzayo in this church, supporting the men of God, and we bless the Lord ngobomi benu. Hallelujah. Angeke nayiqonda sometimes ezinye izinto saziqonda kasifike ezulwini. Angeke nayiqonda into eniyenzayo kule area. Elizweni likamoya. Ukhulumonakalo niwenzayo. Ngaba amen. Ngaba hallelujah. Nibatsho kule ndawo. Siyavana kancane. Inkulu kakhulu into eniyenzayo, umonakalo eniwenzayo esihogweni. Ngandithanda ke ukuyitsho into yobana kwibandla xa ndithetha ndithi nobana siyephi nipati noba sekucikicana kodwa siyipati yasemzini. Ikhona igalelo esilenzayo ebandleni likaThixo umtshakazi wewundlu. Khona into esiyenzayo thetha wena ikhona igalelo lenzayo. Ikhona igalelo olenzayo. Hallelujah. Ikhona igalelo yazi ndidiza amahlebo kamfundisi kampostini. One of the things ezibangela into yoba makakhuthale nomem ukuvuka kusasa ngecawe lezaphi is because bayayazi uzafika ukhona. Siyabana abancane. Iyakhuthaza kubo nanto babeyazi uba bazawufika ulapha. So inkulu ke loo nto. Sibonge ke sihamba nabahlobo bam abefundisi bam amadoda andiphetheyo lana. Shumayela ke ndikhathwe ngabo. Utata uJack umfundisi wam phaa ebandleni. Notata uGiba umfundisi. Notata umfundisi uMazaka. Umhlobo wam wasendevana. Amen. Hallelujah. Umkhaya wakho tata. Ndacinga ngoDisemba ndizamane ndibonana. Glory to Jesus. Yaba nezandla madoda. Siyabulela kakhulu Thixo. Cela sibazame ngosana. Ndizayifunda le verse i-theme yale mvuselelo. Siza kuyifunda. Zikhona ke nezinye
esiza kuzifunda ezibaluleke kakhulu. Amen. Ngoba kufuneka ngiyazi ukuthi lo mcimbi we-redemption uqhaqhiwe kakhulu. Kunjalo uyayazi into yobana zikhona izinto ezibalulekileyo. Mina ngizawuthi nje ndiwutshile kuwe, and in fact mina ndizawuthetha ngokukhululwa oku, ndithethe ngalo khululayo, ndithethe ngalo khululweyo, bese ndiyohlala phansi. Siyavana abangcwele, ukhona inkululeko le, kube khona lo ukhululayo, kube khona lo ukhululwayo. Amen. Now imbangi yobana uThixo ahlala sibize ukuze sizoyiqhaqha le ndaba ye-redemption is because sikhonkqwa sikhululekile. Thixo khona ibhaqile into yobana abazalwane bayakhonkqwa babe ngamakhoboka bekhululekile. That is one of the things endicinga ubana ndifuna ukuzitshila apha tata, into yobana sikhululwe ebukhobokeni, safakwe ebukhobokeni. And if awuzu-understanda indlela ubulikhoboka ngayo, awuzukwazi ukudlala ubukhoboka kobukhoboka. Asifunde le verse kuncwadi ye-Romans chapter 3 uverse masiqale phaa ku-23. Ithi kule yam, for all have sinned and fall short of the glory of God. 24. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sithethelelwe, justified. UPaul ayibeke kakuhle laa nto athi ngoko sigwetyelwe nje ngoba selukholweni kwinkosi uYesu. Hallelujah. Sigwetyelwe nje, sinoxolo. Sinoxolo noThixo. Ya, sinoxolo noThixo. Aske sizibambe ke ngokwezindawo ezimbini, ukugwetyelwa nokuba noxolo. Xa unoxolo nomuntu akho nto ithi naxa sengena phanyana, akho nto ithi oh nkosi yam ubonela elavalo letishara ungayenzanga ihomework yayo. Ithi xa ithi tshe uthi nokuva ivoice yayo uqonda uba awonwabanga. Glory to Jesus. Hallelujah. Uhlale kuphela uvuyo, akakathethi umntu kaThixo, akakayikoleki noyikoleka, akakathethi nangayo, kodwa nje ngokuva isazela sakho sesikukugweba. But now ithi iBhayibhile kuloo nto sigwetyelwe thina. Abese isithi uPaul, aba babizwe ngokwengqibo nentando kaThixo, ubani na obagwebayo begwetyelwe nje. Nguwe lo. Now uthi apha bonke abaphakamileyo nabahlileyo, abanento nabangenanto, bonke basilele elusukweni. They fall short because one of the things that uJacob izokwenziwa ngumthetho, umthetho was here to prove that you cannot reach the standard by yourself, by your own.
That's why umuntu uzawugqiba namhlanje into yoba ndibuyekile utywala, wayekile amankazana, kodwa phinda buyele kulaa nto besithi uyekile, because by your own power you cannot deliver yourself. Now, egama lithi redeemed, ukukhululwa, ukuhlawulelwa, linenokwenza nobukhoboka, ngamagama latata asemthethweni. Linenokwenza nobukhoboka. Ikhoboka ngumuntu, ayisosilwanyana. Ikhoboka ngumuntu othengwe ngomnye umuntu ngemali komnye umuntu. Ikhoboka ngumuntu othengwe ngemali ngomnye umuntu emthenga komnye umuntu. Ikhoboka xa lithengwa kuba nezizathu ezibangela uba balithenge. Ayadwela amakhoboka, abantu abazothenga badwele ngapha. Ujongwe namakhoboka akhonkxiweyo, umntu uzawukhethela akhe. Uxhomekeka izinto azifunayo ukuzibona kweli khoboka. Abone uba linezoso, abone into yobana line-future, abone into yobana linamandla, abone into yobana liyaphumelela, abone into yobana uba ndingafumana loo ndingaphumelela. Le nto ilikhoboka yinto yokuba lisetyenziswe ngomnye umntu ukuze izalisekise iimfuno zomnye umntu. Andifuna ujonga ixesha. Now, xa kuthethwa ngomntu okhululayo, umkhululi, kuthethwa nalo uza enentliziyo ecinga ngcono ngekhoboka. Lo uza ezokulithenga elikhoboka, elithenga kulo ebesenza ingeniso ngalo elikhoboka. Now xa ezolithenga funeka qiniseke into yobana laa mali wawulithenge ngalo tata iyabuya. Nemali oyenzayo ngobukho balo apha kwakho uyayifumana. Ngoba kunezinto ikhoboka ezifumanekayo ngobukho balo kuloo ndawo likhotyozwa kuyo. Cela ukuthetha. Sonke silapha nje singabakhoboka omlungu. Uvuka uyosebenza kungeni 20,000 ngala product ufumane wena 500. Khoboka. Now, xa sithetha ngobu bukhoboka balo umkhululi, ndifuna umveza kule ndawo. Sithetha ngabantu abebesejokhweni yobumnyama. Because izinto zikaThixo noSathana zispiritual. Ziza kwale nyama sezigqityiwe emoyeni. Hey, uyilento uyiyo in the spirit. Lento sibonayo ayiyo lento uyiyo in the spirit. Siyabona tata. Now, uThixo waluza umuntu, precious thing. Akukho nto yayi-precious kuThixo ngathi ngumuntu. When God lost a human being to the hand of the enemy devil, ithi iBhayibhile waba nokusikeka nobuhlungu wade walamazwi. Ndiyazisola uba bendimdalelana umuntu. Kuyabonakala ubana akukho nto kwizilwanyana zonke ezidalweyo, akukho nto iye yafikelela kwilevel yokumkhathaza uThixo.
uThixo ngathi ngumuntu. You are precious, Bonanza. You are precious. You are precious. You are precious. Elicebo lokukhulula wena. Aliprofetayo kwincwadi kaGenesis 3:15. Licebo lokukhulula wena. Kaya baba la mvuye ikhela. Into yobana kwazi ukubombathisa. Ngoba ngoku basibona uba bahamba ngazi. Ngoba wakuphuma ebukhweni bukaThixo. I don't care who you are. Uhamba ngaze. Umdaka sowunxibile sowuhlambile. Umphathaphatha sowuthambisile. Thambisa into ezinamagama ezidula eziluka kamnandi. Ungekho ebukhweni bukaThixo. You are dirty and smelling evil. So we need to understand apho sivela khona. Waza lencebo uThixo lokusikhulula. Ngoba uSathana wafika wasibophelela siluluntu. Njenge nqokola nje noEfa intambo yakhe yarhinkela. The more enqokola, the more yarhinkela. The more enqokola, the more amandla akhe aya ethatha indawo. The more uminyathela, the more ekohlula. You will never tatam uqikosela umtsholo. Ithi iBhayibhile the snake was the shrewdest of them all. Ngayinokuphopolola inyoka ngaphezu kwazo ezinye zinamaqhinga kodwa yona kuthiwa ubuphopololo bakhe ongendawo bamenza ukubana makamwile umuntu. Ngathi into ngifuna ukuvesela yona mama. uSathana akathethi kungathethwanga. Kumanxeba onke esinawo ezamadoda kaThixo ngamanxeba kwakufuneka siphendule ngento esithethe behind it. Abanye benu bangena ezilingweni ngenxa yezi yabona levuselelo inezinto ezininzi ezikhuphileyo, ine-information eninzi ezikhuphileyo. You are going to answer. The devil is standing somewhere looking at you, counting ulapha ngoMvulo, ulapha ngoLwesibili, walila ngoLwesithathu, ngoLwesine ulapha, waphakamisa izandla wenza kwi-altar, ngoLwesihlanu ulapha, wahlabelela ingoma lehla izulu. The devil is watching somewhere. Because there is a story in the Bible. Indoda kaThixo ivela evuselelweni. Ababulala abaprofeti bakaBhali. Ngoba ivuselelo inezinto ezibulalayo. Kanti ulindiwe nje. Kanti ulindiwe. Ngoba lento inamandla xa uwedwa. Wafikelwa yedwa. Angekho abanye abaprofeti. Kungekho keyboard. Kungekho pulpit. Wafikelwa yedwa. And ufikelwa kanye. Kaya phalaza ubungqina. Bezinto ezenzekileyo evuselelweni. Igama lenkosi malibongo. Waphalaza ubungqina bakhe. Kanti kuphalaza kumtsholi. Umtsholi has been waiting. Jesus.
Which all have been waiting. What took Jezebel? Uyabona? Ukaleleni. Ngoba beyi-attendile imvuselelo. Wafika wangena phambi koJezebel. Wangena amandla kaThixo enzekele emvuselelweni. Elide ithi iBhayibhile wangqina ngento yobana how Elijah killed the prophet of Baal. Ithi iBhayibhile wathumela ilizwi kaMowabi abanomkelela into yobana ngelixa ngomso mabenze njoThixo baphinde baqokele ukwenzenje. Wayifundela le nto wathi uba ngelixesha ngomso andithanda umphefumlo wakhe ndiwenze ubenze ngabaprofeti ababuleleyo. Lafika lo lizwi inceku kaThixo ibulele 400 yafika ilizwi yomntu oyi-1 omama. Ngoba xa suke emvuselelweni, maybe I'm trying to get you ready for the challenges ezizawuza because of the mvuselelo. Back to Life Ministries, you have to be ready for what you have done. You have to be ready for what is about to happen. The bad challenges. Esizawuthaletha le nto ndiyithethayo. Now, sibuye. Le nto i-valuable kaThixo ndixa ndiyicacisa kufana nering yakho tata oyixabisileyo iwe sitamkokweni kuthutha iyowakwalanga apho okanye kuzanyiswa khona. Baba bantu besithi sis uba wena usithi into yam evaluable lapha. Getting ready, making a plan of redemption. Ngoba funeka ikhululekile kwesitamkoko and ayale sasitamkokweni yakho. That's what God did. uThixo wangenisa isandla esitamkokweni indawo enukayo. Bakuthe bemjongile Nkosi yezulu wenza ntoni kule ndawo enukayo? Bathi uThixo ndikhangela umpama ndiwelwe ngukhamarhara kuwe uGiba kuwe uMazaka bakhona apha andisikhuphi isandla sam ndingakhange ndinobuya nabo abesephala uThixo esaya kuba ndinokholiweyo udaba lwethu nengalo kaYehova ithileke kubonela ngoba yiyo le asikhulule ngayo. Jesus. Hallelujah. Ukhululi atuphoka ephala incwadi eyayibhaliwe inene umbhalo wayo wawumelene nathi into yobana singangeni kobu bukumkani kodwa emnqamlezweni wayenza bazityekisa bonke abenzi bobubi bonke amadimoni uJesu wahlekisa ngabo bona becingo bahlekisa ngabo. Hallelujah. Ucinga intona nithi ungunyana kaThixo yehla sisindise usindise ukusa sisigezo mockery with God esindisa wena mhlawumbi phambi kamlezweni ndizama ukuthi yayinguThixo efake ingalo yakhe esitamkokweni
liphele ligcwele nguthutha ekhangela wena akhangela wena akhangela wena. And if nobody ain't to andakathixo umoni by that time he would have come. He would have come. He would have come. Why? Because he loves you so much. He loves you so much. So uthi uphonke ngokapha bonke bonile basilelela usuke azothi ke ngokuphatha uThixo wabakhulula ngoba balo. Hallelujah. Wabathethelela ngoba balo. Ngako ukubakhulula. Hallelujah. Kabaleke kumgiba lesiphosa uye phama Galati 3. Galati 3 uverse 13. Because vulona before sivale uyazi uyiqonde kakuhle le redemption. Letho kuthiwa i-redemption ukuhlawulela. Ukhona umhlawuleli, khona umhlawulelwa, kube khona inhlawulo. Amagalati sisithathu sizawuqala kulamqolo weshumi lesithathu. Yes. uKristu wasithenga, Yeah. wasikhulula esiqalekisweni somthetho. Yes. Ngokwenziwa isiqalekiso ngenxa yethu ukuba kubhaliwe kwathiwa uqalekisiwe wonke umuntu oxhonywe emthini. That is, yes, Christ has redeemed us from the curse of the law. Because the law usithi waphumula wamnye umthetho ufana nomphumule wonke. And akukho enye into ezakwenziwa umele ukufa. From the curse of the law, heaven became a curse for us. For it is written, curse is everyone who hangs on the tree. Ithi Bible akakhonyelwanga uba enze into esisiqalekiso. Kodwa yena wakhonywa kube sisiqalekiso. Waba sisiqalekiso. Ingathi kungcono umuntu oqalekiswe ngoba entwele ngemthini. Kodwa yena waba sisiqalekiso. Ngoba wangemthini. Yena uIsaya ngayibhalayo athi wakhandaliswa. Besibathina ungobandezelwayo uThixo. Ukade amatyala ethu nobetho lokuba sibe noxolo noThixo laba phezu kwakhe. Hallelujah. Laba phezu kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Now indawo endizawuvala ngayo masiqale kuIsaya 43 verse 1. Masiqale kuIsaya 43 verse 1. Iyafika ngoku ke ngokuyo. Isaiah 43 verse 1. Before sivale siyavala la. Funde lethathu kiba Isaiah 43 verse 1. This is what has happened to you. Amen. Ncwadi kaIsaya ngamashumi 43 Yes. siqala kamqolo wokuqala. Yes. Kaloku ke utsho uYehova Yes. umdali wakho Yakobo umbumbi wakho Israyeli. Now uyimake makethathu kiba. Umdali wakho Yakobo. Umbumbi wakho Israyeli. Zimbini ezizinto. uYakobo ngunyana kaIsaki. Ngumuntu phaka. UnguYakobo. UnguYakobo igama lakhe, which means a cheater. One day ehamba eyokhangela umfazi wadibana noThixo. Ithi iBhayibhile wabambana naso
Ungalibinga nothuka nsithi uThixo kodwa ngiyayazi bayesi isithunywa ndifuza iBhayibheli. iBhayibheli yazi uqhubeka ithetha ngesithunywa uvese andise kuthiwa uThixo wathi. Now wabambana noThixo kwathi kophuka isikhotshana ethetha amazwi athi andisayi kuyeka ude umsikelele. And indeed wasikelelwa nguThixo wanikwa igama elithiwa nguSirayeli. uSirayeli ke yena ke akangomuntu, uSirayeli sisizwe. Now ukusukela kuAbraham, God has been trying to set apart abantu abathile. Noah uThixo esama uzenzela oluhlanga apho kuzaphuma khona umsindisi. But Noah waske wanqila. Kwaphuma isizwe esiqalekisiweyo kuye. uThixo had to begin again akhangele icebo lokuyofika kule redemption. Ngoba by then isono sasinento yonyukayo mfana mazana. Isono sasinento yonyukayo. Ka ufunda incwadi kaYona uzawufika pha uThixo ethetha noYona esithi isono sabantu baseNiniva sonyukile sazoma phambi kwam. Kasi phambi koThixo siyintaba ezolingana noThixo isono. Simshiya uThixo with no choice but to deal with it. Now uSirayeli is the nation. That's why you think esithi wena Sirayeli ubumbile kodwa wena aYakobe yabuthatha. Funa ke tathukiwa. Kaloku ke utsho uYehova, Yes. umdali wakho Yakobe, Yes. umbumbi wakho Sirayeli, Yes. ukuthi musa ukoyika Yeah. ngokuba ndikukhulule, Yeah. ngokuhlawulela, ndikubizile ngegama lakho ungowami. Wena. Wena. Thetha wena. Wena ubandayo namhlanje ube digidigi ngomso. Ube shushu ngomso. Wena unamadola angeveselayo ukuyimela into yobana wena ungumhlawulelwa kaThixo. Ngoba abantu abasindisiweyo, abantu abakhululweyo, abantu sisizwe sinye eso, abantu abangcwele, abantu abayinqobo kaThixo. Nguwe lo. Themba kunzima nokhaza njapha kuwe. Impilo uthi uYesu uyakhulula. Kodwa umkhululwa kaThixo. Hlabelela lo mama. Kabe kibotshona amajiputa. Elwandle. Wathi makatsho wonke amakhululo. Mabatsho bonke abakhululweyo ukuthi siyabonga uThixo. Ufanele ukubonga. uThixo awubizwanga ngumpostoli uKhamahara. Uthi ndikubizile ngegama. Ndakwazi. Wena ungowami. Wena. uThixo is being personal now. Akasahlanganisi isizwe. Uthi wena ungowami. Ngoba ngikubize ngegama. Ndakwazi. Kuhle ukwaziwa lizulu. Impilo yakwaziwa ngabantu. Impilo yakwaziwa zisikhwele. Ungasiwa nguThixo. He is possible. Waziwe ebandleni. Kodwa uThixo. That's why ndizothi sendivala mfundisi wami. Galatia chapter 5. Imani ke ngoko enkululekweni athe uKristu
wanikhululela kuyo. Bazalwane sikhululele enkululekweni. It means inkululeko lena ikwayindawo. Oh, inkululeko lena ikwayindawo. It's the position esime kuyo. Sime kwi-position of being redeemed, of freedom. See, we are free. Whom the Son set free is free indeed. Hallelujah. Imani bazalwane bami. Ime ningabula kusukumisa. Izinto ezisukumisayo zona zoba khona. But I am sent by God to tell you that stand therefore. Stand your ground. Here we stand. We proclaim victory in His name. Oh, victory in the blood. Oh, inkululeko yethu isekhasini. Ikhasi yinto yokukhulula, yinto yokuhlamba, yinto yokuhlambulula. That's why laba bantu abathandaza athi umntu egameni nasekhasini akineva kakuhle, ngoba iBhayibhile ithe thandazani in the name of Jesus. Ezi zinto zinemisebenzi yazo. Hallelujah. Jesus. Zinemisebenzi yazo. Ikhasi linomsebenzi wayo. Andithi linamandla. Linamandla. Liyasebenza. Lithetha into ezinkulu kunekhasi likaAbheli. Lithetha inkolelo lozolo. Lithetha inkululeko. Kodwa igama likaYesu silwa ngalo. Sisimela ngalo. Athunjwe uDavide, Yehova, igama lakho liyingondoha yami. Sisimela ngalo. Igama likaYehova. Sifanele izinto zomathamaka. Egameni likaYesu. Hallelujah. Ukhululwe. Ukhululwe. Ukhululekile. Asimengenyawo. Ukhululekile. Here we stand. We proclaim victory in His name. Oh, victory in the blood. Here we stand. We proclaim victory. Come on now. Oh, victory. Church of God, can we confess this Oh yes. for the last time and soon? Oh yes. Unkosile siza ngaphambili. Oh yes. Confess that your victory is through the blood of Jesus. Siyepa sike. Uloyisolo wakho Oh yes. lusekhasini. Oh yes. Uthukol lungekho phalalo legazi. Akukho uqolelo lwesono. Yeke inkululeko yinto yokuqolelwa isono. Awuseloqhoboka lesono anymore. They drink because they cannot help them. Oh my goodness. But Tina, we sing because we are happy. We sing because we are free. We sing because we are redeemed. Sing abakhululo bakaThixo. Ungazideleli. Here we stand. We proclaim Where we
Siyakuqala siyothandaza. Cela siqhubele umkhonzi kaThixo izandla. Egameni likaYesu waseNazaretha siyabonga. Siyothandaza ukuthi uNkosi ke masikhulu mandilinde nje lenkonzo yoyothandaza. Hallelujah. Ubangabana mhlawumbe ukhona. Ubangabana ukhona. Mhlawumbe uyaqala uzofika kule ndawo. Ngicela siyothandazwa. Ungazani noYesu. Ungazani nenkululeko. Cela nje uphakamise isandla. We understand this is an in-house revival. Nakunde phakamise isandla. Ezophambi kusisi egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Cela ubize umuntu wesibili. Hlazi ukhona. Uye woyisakala. Wayilibala lento into bana wakhululwa. Hlazi usukhululekile. Wathi ngobude bendlela. Asuka amavili wakho aphela umoya. Mhlawumbe ukhona ukuthi ngemvuselelo inobibizelwe mina. Hallelujah. Uthi ndiye ndabufumana into okubana nami ndihlawulelwe. Bendisazana noNkulunkulu. Ndasuka ndalibala endleleni. Hallelujah. Ndicela ubale kuze phambili ukukhona. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyazi kwasoyika ke sometimes ukuhlazeka. Hallelujah. Egameni likaYesu. Kodwa uma siguquka asiguquki emntwini, siguquka kuThixo. Mabashiyeke abantu bezigcinile izono zethu kuThixo zixolele. Egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Kunento ke eyakhe yaphazamisa uNebukadnezar. Hallelujah. Emveni koba abantu bengatshe emlilweni, akakhange abe nangxaki nabantu abangatshiyo, ube nengxaki nobonomnye umuntu. Hallelujah. Iphinde. Akunangxaki nento usindisiwe, bantu abanangxaki nalonto. Kodwa into abanengxaki nayo usinde njani? Sinde njani? Thumboze introduction apha ubungangomuntu wena befana uyasinda. Naxa ukhangela ikhaya lakho belingelokhaya uba ngabantu Yesu bethengisa bengenamafoda. Kodwa wasuka uYesu ngenxa iba engumuntu wesizwe. Wafumaneka ngesizwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ayikhange ibe nangxaki into yongathi kwamadoda emlilweni. Kodwa uyawayazi into okubana kukho umuntu wesine. Wamazi futhi negama lakhe. Hallelujah. Nakuwe mani kukuyabuzwa lento uyenze njani? Ingathi uyaphucuka nje wenze njani? Into zakho ingathi ziyaphumelela nje wenza njani? Abanangxaki nosinzwa kwakho kodwa yena uyeso uyabonakala. Hallelujah. Cela siqhubele uNkulunkulu izandla. Uthi utata uGumbi ebungqineni bakhe uthi umkhulu lo mxa imbiza uthi umkhulu wami uJasi uthi umkhulu wami wayeleqhiha uthi kodwa ndawubuya ngenye imini ndamkela uYesu wavala igate wathi lento uzanayo inkulu kulane ndinayo uzungena apha kwami leyo uzanayo inkulu kulane yami awusazungena. Siyavuya xa sibona abantu abanensimbi bebona uYesu omkhulu. Athele incindi
Hallelujah. Ngoba amathimona ayayazi inkulu le nto. Thibhayibhile uYesu yadela eNazaretha. Wahamba wadibana nendoda. Ihleli emangcwabeni. Amathimona ayazi uba nguYesu lo. Abantu ababhadliwe bemthelela uba nguYesu. Jesus. Yaziwa le nto nayo. Amathimona ayayazi ungayithelela. Nakwabani ithelele kodwa amathimona ayayazi. Aqinisekile ngayo. Inamandla le nto. Namandla. Ngicela Nkosi yasimthandazela. Uzomthandazela tathami. Afumane blessing yalapha ekhaya. Egameni likaYesu. Ngicela uqhobe izandla zakho wenze ngomthandazo emva kwami. Ithi Nkosi Jesu namhlanje ubuyele esandleni sakho. Nkosi Jesu ndiyakwamkela. Ngeke ube uThixo ophilileyo ngaphakathi kwami. Ndilivile izwi lakho. Dela zonke izinto ezikhona nendizaziyo. Kodwa ndithatha lona. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha ngena indawo isekhona. Ikho.